chena Lalpa le in inkar ngaituo la, ieng angin am lawmthu hril ding i nei a, tukum huna hin. Hieng chen huna hin Lalpa leia, gospel leia hamṭhatna ngaituo rawh. CR Chungdaia sing inremtu Vanlalropuia hung thla ni chun nang khawm ama le intuok dawk dingin inthawk rawh khai. CR chunga sing inrem. Vanlalropui zie khi hril thiem lang aw. Vanlalropui zie khi hril thiem lang aw. Iengtizie hnuoia hung am? Iengtizie hnuoia. A hmangaina hril thiem ka nuom naw chu. Na hril thiem ka nuom naw. Amen. Hallelujah. A hmangaina hung lutin. A thisen a mi lo suok fai a. A felna mi hlang kai. A ropuina chu a ropuina. Amen. Ka lungril sungril taka inthokin Gospel Centenary Celebration hmang dinga hunghai popo, a bikin vawituk Women Endeavour Service hmang dinga hunghai popo in rengin ei Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu a nih. Vawisun hin ni lawmum tak a ni leiin, kut inchel phaka chibai ei hang buk phak naw khawmin, ei rengin ei kawl le kieng, voi le changa mihai kha ditsakna chibai hang inbuk inla ka nuom a. Tuhin ei rengin chibai inbuk ei tih. Let's shake our hands. Lalpa chu inpakin um raw se. Leihnuoi hluo popohai chun Lalpa chu ṭi hai sienla, khawvela um popohai chu ama ṭiin um raw se. Ama chun a hril a, a hung um ta a, thu a pek a, a hung det ta si a. Lalpain hnam tin remruot chu iengkhawm ni loa an changtir a, mi tin ngaituohai chu iengkhawm ṭhathnemna nei lovin a siem hlak. Lalpa remruot ruok chu kumkhuoin um det a ta, a lungrila ngaituohai chu suon popo chenin um det a tih. Lalpa Pathiena hnei hnam chu an hamṭha a, ama rochan dinga thlang mihai chu. Pathien thu tak ei tiem chu ei renga ta dingin tharin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Now may I request Reverend L. Remlen to have invocation prayer. Pathien kuoma ṭawngṭaiin lo kun ei tih. Let's look to God in prayer. Kan Lalpa le kan Pathien, inpak tlak Pathien, zangaina chuoi lo le lunginsietna tawp nei lo a mi enkawltu, a hmasain i hming ropui inpakin i kuom lawmthu kan hril che. Vawisunin Lalpa, hi a ni hni ni kan hei fe thla nawk ta. Program hai tiem mekin um a, hmang mekin um bawk a. Hienghai popo hi lunginsietna le nangma ropuina dinga, nangma nauhai ta dinga malsawmna ni bawk dingin i kuta tharin kan hlan che. Thuhriltu ding dam, hlasaktu ding dam le item hran hran hung participate dinghai popo nangman a tharin hung ṭhangpui la. I ropuina hmu kan nuom Lalpa, nang le nang hung chawimawi dingin kan fiel che. Chuong chu lawmthu hril zing pumin Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen. 1000 Voice, Pathien inpak dingin ei ko ding a na, tuhin. Chun anni zoa thuhriltu ei ko hmain ei secretary hun tawite la ding ei ko bawk ding, tuhin 1000 Voice, Pathien inpakna hlan dingin ko ei tih. I ropuizie an suklang zo. Hallelujah. Ropuiin ngainuom a um hle. 1000 Voice hmanga Pathien inpaktuhai popo, in rengin Lalpan malsawmna thar vur raw se cheu. Voituk ei thuhriltu ding Reverend Richard Howell ei ko hmain, Gospel Centenary Celebration Committee, Reverend Lalneikhup hun tawite hmang dingin ei ko ei ta, ei thuhriltu ṭha ti angin a hung ko vel ding a nih. Gospel Centenary Celebration Committee hmingin in rengin Centenary lawmna chibai kan buk cheu. Reverend Doctor Richard Howell hi MA, BD, THM, Canada an chuk a, PhD Holland-a an chuk bawk a nih. A sin chel lai zing chu General Secretary, Evangelical Fellowship of India le Asia Evangelical Alliance General Secretary a chel sa bawk a nih. We have a very close relationship with Evangelical Fellowship of India. In 1972, when the church building, Robert Jubilee Chapel, Sielmat, construction was standing abeyance for some time due to final crisis, but EFVI assisted financially and the church was completed. We thank you for that, and we recognize and will never be forgotten. In 1994, when the church was facing severe crisis, EFVI organized and sponsored the church leader conference, and that was something we cannot forget. And more and above that, Reverend Chungthang Hriek, who is one of the secretaries in EFVI, has been promoting Gospel Centenary and funds and also organizing so many crusades and revival programs. And these are possible because of EFVI leadership in New Delhi, which is heading by Reverend Richard Howell. We thank you, sir. Today you are leaving this hall, and we are so much indebted to you and to EFVI. May the Lord bless you and continue to guide you in the future. And we look you as our father, evangelical father in India, and we wish you all the best. We wish you as well a safe journey to New Delhi. May you kindly take your time. Today, you will be preaching and people are expecting you very much. Thank you, please. Before we get into God's word, let's pray. Pathien kuoma lo ṭawngṭai ei tih. We are grateful to you, our Heavenly Father, for your presence in our midst. Lalpa, vawisun kan lai ṭhang leiin kan lawm a. We are grateful to you that we can celebrate the faithfulness of your people, faithfulness of the gospel. I ringumna le chanchin ṭha ringumna vawisun hin kan lawm thei leiin lawmthu kan hril che. Lord, you have always proved to be faithful in spite of our unfaithfulness. Midanghai ring an um naw khawmin ring um zing leiin kan lawm a nih. We are thankful to you that we have seen with our own eyes the power of the gospel to transform life, to transform cultures. Chanchin ṭha thilthawtheinain hnamhai le hnam nunphunghai a thlak thleng kan hmu leiin kan lawm bawk a nih. We are grateful to you for the church in Manipur. Manipur-a kohranhai lei khawmin lawmthu kan hril che a. What a blessing they are, not only to the state, but to the worldwide community. Hi malsawmna hi, hi state ta ding chau a ni naw, khawvel pumpui ta ding a nih a. We thank you for the missionary vision. Missionary hai tieng pang khawm hmasawn thei dingin. We pray, God, that the fire of mission would continue to burn. Hi chanchin ṭha mei hin la kang zuol pei dingin kan ngen bawk che a nih. And now, Lord, we pray that even as we look from your holy word, you would minister to us. Vawisun hin kan lai hin nangin thil i thaw ding a nih ti kan hriet a, i thutak kan hmu bawk a, kan lawm a nih. Speak to each one of us, O God. We are needy people. We need to hear your voice and your voice alone. Vawisun hin mitin kuoma thu hril la, nang hi kan mamaw a, kan mamaw tak che a nih. In Jesus' name we pray. Isu hmingin kan ngen che. Amen. It's my privilege to be here and share God's word with you this morning. Vawisun hi lai hmuna in kuoma Pathien thu ka hril thei lei hin ka lawm a. It's been a wonderful experience to be part of the 100 years of God's faithfulness. Pathien ringumna kum 100 lawmna ka ṭhang hi ka ta dingin thil hlu tak a la nih. There are two images that come to my mind if I were to explain what I experienced. Hi taka hin thil pahni ka lungrila hung inlang a. The first is the burning bush. A pakhatna chu the burning bush. Chim buka mei hung kang kha a nih a. You remember, Moses saw a bush that was burning but would not be consumed. Mosie khan thlalera khan chim buk meia kang ni sien la khawm kang zo si lo a hmu a. And God invited Moses. Pathien chun Mosie chu a ko a. God called him by name. Pathien chun a hmingin a ko a. And God told him, "Remove your shoes." Pathien chun, "I pheikhawk hlip la." Because the place where you are standing is holy ground. A san chu i ngirna hmun kha hmun inthieng a nih, a ti a. We have been invited in the centenary celebrations into the presence of God. Vawisun hin centenary lawmna hmuna, Pathien umna hmuna ṭhang dingin kovin ei um a. And God is present with us. Pathien chu ei kuoma um a nih. God is the host, and He is the one who has extended invitation to be in His presence. Pathien chu a neitu le an tlungtirtu tak a na, chu umna hmuna ṭhang dingin a mi ko a nih. Christ is present with us even now. Vawisun chenin Krista chu ei kuoma la um a. He has promised, "Where two or three shall gather together in my name, I will be there." Ama chun mi pakhat, pahni, pathum khawm ka hminga an um khawm chun ṭhang ka tih tiin thu mi tiem bawk a. The second image that comes to my mind is when David danced in the presence of God. A pahnina chu David-in Pathien umna dinga thil a ngaituo khan. David was happy that the Ark of the Covenant is come back. David chu Pathien bawm a hung kir khan a lawm bek bek a. And his joy knew no limits. A hlimna chu tawp chin nei lo, a hlim bek bek a. A king of a nation. Hnamhai lalpa. Who should have, according to the standards of the time, behaved a little more respectfully. Chuong lai huna ding chun ama chu inza um tak chu a nih. But he was overtaken by the joy of the presence of the Lord, and he danced in God's presence. Chuong lai hmuna ding chun ama chu a hlimna chun a ṭhuoi nasa leiin Pathien bawm hma chun nasa takin a lam ta. We have seen that happen in this gospel centenary celebration. Hi gospel centenary lawmna khawmin chu chuong chu ei hmu a nih. Friend, God is present with us. Pathien chu ei kuoma um phat chun. And you have been wonderful people. Nangni kha mi mak tak, mi danglam takin hung ni ta. Hosting such a huge celebration. Hieng anga lawmna ropui tak kei khawm thei dingin. You know, also respecting the missionaries who came. Chu chau chu ni lovin missionary hunghai khawm in inza bawk a. The memory of those who came and suffered, those who sacrificed. Hieng lai hmuna an hringna lo pe a, hieng lai hmuna hunghai chu. It's a precious memory. Chu chuonghai khawm chu hriet zingna hlu tak chu a nih. Thank God for those who came and shared the word. Chuong lai hmuna chanchin ṭha hung hriltuhai khawm chu lawm an um a nih. The Thousand Voice Choir. Mi 1000 hla pawlhai khawm. And yesterday we even heard Thousand Children Voice Choir. Zani khan naupang 1000 hai hla pawl khawm ei ngai a. And how beautiful that is. Khawm chu mawi tak el a nih. You know, even in young age, you are nurtured in faith. Vawisun naupang hun lai khawm khan naupang dit um tak le naupang ringna neituhai. As EFI, we are happy for our partnership in the gospel with ICI Church and many other churches in Manipur. EFI in ICI kohran le kohran dang dang Manipur-a hai le kan inzawm leiin kan lawm a nih. Reverend Chungthang Thiek, we call him Bishop of the Northeast. Reverend Chungthang Thiek hi North East tienga Bishop tiin kan ko a. It's also wonderful to see that you have even invited children from Odisha. Odisha rama naupanghai khawm in hei fiel kan hmu a. The persecution in Odisha was the worst ever in the history of Christianity in India. Odisha rama suknawmnatna kha Indian history-a chu a la rapthlak tak a nih a. 50,000 people were displaced. Mihriem 50,000 vel chu an in le lo hluo thei lo. Every single denomination suffered. Pawl tinin an tuor a. There were many martyrs for faith. Chutaka chun mi tam takin an thi pha bawk a. You know, there is a saying that these poor people convert because of rice. They are known as rice Christians. Chuong ang mipuihai chu rice Christians. Yeah, rice Christians. What? You give them rice, they become Christians. Bu ei pek a, Christian an hung ṭhang lei khan chuonghai chu bu Christian tia ko an nih. That is a false propaganda that has been spread against poor people. Chuonghai chu thil indik lo taka mi retheihai chunga an lo sukthang chu a nih a. There were many poor people in Odisha who had an option either to deny Christ and live or to pay with their life. They chose to die, even though they were poor. Orissa rama khun mi pasie tam tak an thi ding khawma Isu Krista hminga thi a, thi ngama Christian ni ngam an um a nih. There were people who were at gunpoint, asked to deny Christ. Chuonghai khawm chu silai le chuktuoa Isu Krista inphat dinga ngen an um bawk a. Poor men, poor women, poor pastors, they stood firm for the faith of their fathers. Mi tam tak rawngbawltuhai an ringna leia thi ngam an um bawk a, nghet taka ngir an um bawk a nih. So thank God for your interest in the church in Odisha. Chuleiin chun Orissa rama kohranhai ta dinga lungril in pek lei khawmin Lalpa chu inpakin um raw se. One of our secretaries of EFI, you have invited Miss Sumita Pramanik. She is here with the children. Sumita Pramanik, EFI secretary pakhat naupanghai le in ko a. It was also wonderful for me to take sessions for 100 missionaries that you have in the morning. Vawisun khan missionary 100 hai laia kei khawm thu ka hril leiin khawm chu thil rapthlak, thil ropui tak a nih. They are your people whom you have commissioned to go and proclaim the gospel of Jesus Christ. Chuonghai chu nangni mihai ngei chanchin ṭha puong dar dinga in tir suokhai an nih a. And I pray you would continue to do that. But chuong chu la thaw zawm pei dingin ka ṭawngṭai zing bawk a nih. You know, women in Manipur, in fact, all over Northeast, are the base for mission. Hi Manipur le North East rama mihai hi chanchin ṭha hril ta dinga mi ṭha tak an ni ti ka hriet a. They have markets, they sell and raise money locally for the cause of mission. Ram thim rawngbawlna ding hin bazar hai siem fawmin thil hai zawrin sum an hmu hlak ti ka hriet a. God bless you, women. Pathienin mal a sawm cheu a nih. Men will always keep you back, but God knows your sacrifice. Mihriem an theinghil khawma Pathien chun in inpekna popo a hriet zing a nih. God bless you. Lalpan mal sawm raw se cheu. There are three things you need to know. Thil pathum in hriet ṭul a um a nih. Men and women are equal in the Bible. Nuhmei le pasal hi Bible-a chun inang char a nih. Women, do you believe that? Nuhmeihai, in ring am? You are equal to men. Pasal le in inang a nih. God never made you less. Pathienin a chin lem a siem naw cheu a. Both male and female are created in the image and likeness of God. Nuhmei le pasal hi Pathien anga siem ve ve an nih. Secondly, a pahnina chun, Jesus died for both men and women equally. Isu Krista hi nuhmei le pasal ta dingin inang charin a thi ve ve a nih. So you are created equal, redeemed equal. Ang khata siem in na, ang khata sandam in ni bawk a nih. Jesus did not die for men only, he died for women as well. Isu hi pasal ta ding chauin a thi naw a, nuhmeihai ta ding khawmin a thi a nih. Equal redemption for women. Nuhmeihai ta ding khawma intlanna ang khat char a nih. The gifts of the Holy Spirit are given equally. Thlarau Thienghlim pek khawm hi inang chara pek a ni bawk a nih. My Bible says nowhere that some gifts are only meant for men and some gifts are only meant for women. Bible-in khawlai hmuna khawm thil pek reng reng hi pasal ta ding chauin a pek a, nuhmei a pek ve naw ti an ziek naw a nih. India would be a transformed nation if women in India were empowered much more. India ram hi, India rama nuhmeihai hi thil thaw thei dinga ei siem hrat chun India hi hnam tharin a la hung intlak thleng ding a nih. God has given you the Holy Spirit, the gifts of the Holy Spirit, use them. Lalpa Pathien chun Thlarau Thienghlim le Thlarau Thienghlim thil thaw theina chu a pek cheu a na, chu chu hmang ro. We work side by side as a team. Pawl khat angin ei fe, sin ei thaw ruol pei ding a nih. Women in Northeast, in fact, all over the world, work much harder than men. Hi Northeast-a nuhmeihai hi hmun tam taka pasalhai nek hman ding ṭha lem a nih. If you are a working woman, you work 14 hours more than men every week. Nuhmei sinthawhai chu kar tin hin pasal nekin darkar 14 sin inthaw rawn lem a nih. You know, men take all the glory, but women, they know, are the backbone. Pasalhai chun a hming ṭhatna po an lak a, ana chu nuhmeihaiin ieng am a na. Women in India are very powerful. Chuleiin chun nuhmeihai hi thil thaw thei tak an nih. They say if man is the head, then women is the neck. Mihai chun pasal chu lu a ni a, nuhmei hi a ring a nih an ti hlak a. The head cannot move without the neck. Ring boin lu chang thei naw a. Yeah. God bless you. Lalpan malsawm raw se cheu. It was Mary Chu chu Mari a nih. that brought Christ into this world. Isu Krista khawvela hung pai dawktu chu. She suffered. A tuor a. She stood firm. A ngir nghet a. The statement that Mary makes, "Let it be according to your word. Whatever you say, God, I submit." Lalpa suoknu ka na, Lalpa ti ang taphawt chu ka chunga tlung raw se a ti ni kha. That's what the word of God says concerning Mary. She had faith. Chuleiin chun a nih, the Pathien thuin Mary chu ringna a nei a nih. She had a very difficult mission to follow. Thil harsa tak el thaw ding a nei a. There was insult from men. Hmusitna ṭawngbau pasal inthokin a hung ding, a hung bawk a. Even Joseph doubted, probably something has went wrong, so he wanted to divorce her. Joseph khawm chun thil indik naw um ta ni ti hrein inṭhepui a tum ta. But God intervened. "No, Joseph, Mary is holy." Pathien ruok chun Joseph chuong chun naw. What is in her womb is of the Holy Spirit of God. A naupai khawm chu Thlarau Thienghlim inthoka hung a nih a ti a. And Mary submitted herself. Mari ruok chu ama le ama Pathien hmabula an pek a. Bible says Joseph was a righteous man. Joseph khawm chu Bible chun mi indik a nih a ti. God chose a faithful, righteous man to be the husband of Mary. Lalpa Pathien chun mi indik le mi ringum tak chu Mari pasal dingin a thlang pek a nih. My dear brothers and sisters, if you are a married family, men, be faithful to your wife. Vawisuna unauhai, innei ta, insungkuo in ni chun, in nuhmeihai ta dingin ringum ro. You are the head of the family. If you claim to be the head, live your responsibilities of a high priest of the family. Insungkuo hin a lu kan ni in ti chun chu, thiempu lal tak sin kha thaw ro. It is strong families that make strong churches. Chuleiin chun a nih, kohran nghet tak chu sungkuo nghet takin a siem hlak a. Satan is out to destroy families. Setan chun sungkuo chu a suksiet a tum hlak a. He is taking our young people away into drug addiction and illicit sexual relationships. Nau ṭhalai pawlhai chu damdawi inrui thei le nuhmei pasalna thila a hung ṭan a. Mothers, pray for your children even when they are young, that they would be protected from the temptations of this world. Nuhai, in nauhai ta dingin ṭawngṭai ro, khawvel thlemna inthoka an him theina dingin. Young people have taken a wrong route. Ṭhalaihai chun lam indik lo chu an zui a. That leads to destruction. Chu chu sietna a lut hlak a nih. Manipur comes in the route that trades drugs. Manipur khawm hi damdawi ṭha nawhai lampuia. And these drug peddlers who want money would addict our children to drugs. Mi tam tak ei nauhai damdawi inrui thei min chingtira sum la dawk nuom an tam a nih. Wake up! Ṭhang suok ei tiu. It's only with the power of God can you fight this evil. Chu chu thil ṭha naw po po chu Pathien thilthawtheina chauin ei do thei a nih. The power of God, the power of the gospel of Jesus Christ can liberate young people from drug addiction. Pathien thilthawtheina le chanchin ṭha thilthawtheina hin ṭhalai hringnunhai hi damdawi ṭha naw inrui thei inthokin an suo thei bawk a nih. Please turn with me to 2 Chronicles chapter 7, verse 14. Chronicle pahnina bung 7. God says the health of the nation depends upon his people in the nation. Pathien chun hnamhai hringnun chu ama mipuihaia an nghat a nih a ti a. Solomon constructed a temple. Solomon chun temple a bawl a. And he offered sacrifices. Chuonghai khawm chu a hung inhlan ta. And God promised his presence there. Pathien chun chutaka um ding a nih ti chu an tiem ta. But God gave conditional promise to Solomon. Pathien chun umzie, condition umin Solomon kuoma chun thu a tiem a. Will you read it? 2 Chronicles 7:14. Only 14. Yeah. Ka mihai, ka hming chawia kohai chu, an insukhnuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui relohai chu nghatsan a, ka hmel an hung zawng chun, vana inthawk chun lo hrieng ka ta, an suol chu ngaidam ka ta, an ram khawm chu sukhrisel bawk ka tih. God is talking to his people. Pathien chu mihai kuoma thu hril a. And God gives four conditions for revival to happen. Pathien chun revival tlung theina dingin thil pathum thaw ding a pek a nih. God says, "If my people will do four things, I will do three things." Pathien chun ka mihaiin thil pali an thaw chun thil pathum thaw ka tih. If my people who are called by my name Ka mihai chun ka hming an hung ko a. Shall humble themselves. An inpha hnuoi a. The first condition is humility. A pakhatna chu mani le mani inpha hnuoina. And secondly, second condition is and pray. A pahnina chu ṭawngṭai ding. Third condition is seek my face. A pathumna chun ka hmel an hung zawng a. And number 4 is turn from their wicked ways. A palina chun an suolhai an maksan chun. Humility is number 1. A pakhatna chun inpha hnuoina. Prayer is number 2. A pahnina chun ṭawngṭaina. Seek my face is number 3. Ka hmel an zawng chun pathumna. And repentance is number 4. An suolhai an simsan chun. Then God says, "I will do three things." Pathien chun thil pathum thaw ka tih ti a nih. I will hear from heaven. Vana inthawkin an lo hrieng ka ta. I will forgive their sin. An suolhai chu ngaidam ka tih. And I will heal their land. An hliemna khawm chu tuomdam nawk ka ta. Three promises that God gives us. I will hear, I will forgive, I will heal. Pathienin thutiem pathum a siemhai chu an rawl hrieng ka ta, ngaidam ka ta, sukdam nawk ka tih. If my people who are called by my name, Ka mihaiin ka hming an hung ko a. I believe all of us sitting here claim to be people of God. Hi taka umhai popo hin Pathien mihai kan ni ti ngei ti. Do you believe that? In ring am? Do you believe that? In ring chun kan ring ti ro. Say hallelujah. Hallelujah ti ngei ti. Let them. And that's very low. In ring deu ti ro. I'll tell you. I'll teach you another hallelujah. I am from Punjab and there is a Punjabi hallelujah also. Hallelujah pakhat Punjab-a mi la hung inchuktir ka ti che. Hallelujah! Would you try Punjabi hallelujah? Let them say. Hang ti ngei ti khang chara khan ei rengin, ei kut hin thaw se ngei ta. Pakhat, pahni, pathum ti ngei ti le. We are people of God. Pathien mihai ei nih. Do you believe that? In ring am? People in Manipur, do you believe you are people of God? Manipur mihai, Pathien mihai kan ni ti in ring am? God who created heaven and earth, we belong to Him. Pathien hnuoi le van siemtu pa mihai ei nih. We are people of God. Pathien mihai ei nih. I'll give you one example of another Punjabi. Punjabi hai inthokin thil inchuk ding pakhat, a very famous Punjabi. Punjabi hming inthang tak el. Sadhu Sundar Singh. Sadhu Sundar Singh. You've heard of Sadhu Sundar Singh? Sadhu Sundar Singh in hriet hlak am? He went to England. He went to England. He met the King of England before Queen Elizabeth, much longer. He met the King of England. Queen Elizabeth palina England lalnu a zuk hmupui a. And the king said, "You must be happy to be in the presence of a king." Lal chun, "Lal kuoma i um chu lawm i ti maw?" a ti a. Do you know what Sadhu Sundar Singh replied? Sadhu Sundar Singh chun iengtin am a dawn a? He said, "I live in the presence of the King of Kings." Kei chu lalhai lal umna hmuna um ka nih, a ti a. No hallelujah. I live in the presence of the King of Kings. Lalhai lal umna hmuna um ka nih. Our identity, our identity first and foremost is we are people of God. Ei danglamna tak chu Pathien mihai ei nih. You can be a Hmar, Mizo, or Kuki, or Punjabi, or Kerala, Malayalam, Wales, England, China, Japan, whatever you are, first and foremost, we are people of God. Hmar in ni thei, Mizo in ni thei, ieng hnam khawm in ni thei, ana chu Pathien mihai ei nih. Our definition, first of all, is I belong to God. Ei poimawna tak chu Pathien kuoma um ei nih, Pathien ta ei nih. We live in a world which is terribly divided. We live in a world which is divided. Khawvel inṭhe zinga um ei ni a. Jesus unites. Isu chun a zawm khawm nawk a nih. Red and yellow, black and white, all are precious in his sight. Mi dum, mi ngo, mi iengkim Isua chun pakhat ei nih. We are people of God. Pathien nauhai ei nih. Unless you believe that, you will never behave like one. Chu chu in ring naw chun Pathien nauhai an um thei naw ti niu. You know, there was a war. A war took place between England and France. England le France inkara indona tlung laiin. And there was one soldier who was having a very low opinion about himself. He thought he is very weak, useless fellow, wanted to run away from war. Sipai pakhat a um a, ama le ama inngai chau taka inngai, indona hmuna inthoka tlansie nuom zing a nih. So he was brought before Napoleon. Napoleon kuoma an hung ṭhuoi a. Napoleon asked him, "What is your name?" Napoleon chun, "I hming iem a na?" a ti a. He said, "My name is Napoleon." A hming chu, "Ka hming chu Napoleon a nih," a ti a. Napoleon was very sad. Napoleon chu a lungngai khawp el a. He said, "My name is also Napoleon. Your name is also Napoleon. Why are you running away?" Ka hming hi Napoleon a na, i hming khawm Napoleon a na. He told him one thing. Thil pakhat a hril a nih. Either change your name I hming i thleng naw le, or change your behavior. I um dan thleng rawh. You can't call yourself Napoleon and run away from the battlefield. Indona tlansiek zing pumin Napoleon inti thei naw ti ni. That's what God tells us, you and me also. Chu chu Pathien nang le kei khawm a mi ti a nih. You call yourself, we are people of God. Nang le nang Pathien mihai kan nih inti a. Either behave like people of God or change your name. I um dan i thleng naw le i hming thleng rawh. We are people of God. Pathien mihai ei nih. Okay. You can stand before any power in the world. I am a child of God. Khawvela thilthawtheina iengma khawm ngirin kei chu Pathien nau ka nih ti ding a nih. That's what God says. If my people will do four things. Chu chu ni Pathien a ti, ka mihaiin thil pali an thaw chun. The first thing he says is humble yourself. A pakhatna chun an inngai hnuoi a, an inpha hnuoi a. You know, if we were to give a sermon, if I were to give a sermon, I will start with repentance. God doesn't start with repentance. Keiin thu ka hril chun, suol simna ka hril thei a na chu Pathienin suol simna hril ṭan naw. He says, first of all, humble yourself. A pakhatna chun inpha hnuoi a. Humble yourself. Nang le nang inpha hnuoi la. Humility comes when we compare ourselves in relation to God. Hi hi inpha hnuoina hi Pathien le inzawmna a siem ṭha a nih. When you compare yourself with people, you find yourself better than others. Mihai neka ṭha lema i inngai chun. When you compare yourself with God, we are nowhere. Pathien le inkhaikhin rawk chun a ṭha lem inti thei naw ti ni. We are sinners saved by grace. Eini hi misuol lunginsietna sandam chau ei nih. God says, humble yourself. Pathien chun inpha hnuoi unla. Then he says, pray. Ṭawngṭai unla. Humble people pray. Mi inpha hnuoihai chun ṭawngṭai hlak a nih. Proud people never pray. Mi chapohai chun ṭawngṭai ngai naw. Prayer is for the helpless. Ṭawngṭaina hi ṭhangpui ngaihai ta ding a nih. If you don't think you need help, you'll never pray. Ṭhangpui ṭula inngai naw chun ṭawngṭai ngai naw ti ni. We need to pray. Ṭawngṭai ei ṭul a nih. Abraham prayed. Abraham a ṭawngṭai a. When God was going to destroy Sodom and Gomorrah, Abraham prayed. Sodom le Gomorrah Pathienin a suksiet ding khan Abraham a ṭawngṭai. And Abraham argued with God. Abraham chun Pathien chu an selpui a. Abraham had the courage to have a dialogue with God. Abraham chun Pathien le insel ngam khawpin huoisenna a nei. It is the day when God kept agreeing to whatever Abraham said. Pathien chun Abraham ti phawt chu a pawm a nih. Let me repeat what Abraham asked for. I will say it very soon so that you get the sense of what I'm going to ask you after that. Abraham thil hrilhai chu hril ka ta, chun ka thil hril nuomhai in hriet fat theina dingin. Now it's God and Abraham. Hi taka hin Abraham le Pathien chu. Abraham says if there are 50 Abraham chun mi 50 an ni chun, who are not following sinful ways, will you spare Sodom and Gomorrah? Suolna lampui hraw lo mi 50 an ni chun Sodom le Gomorrah chu hlang i ti tiin an dawn a. And God says, for the sake of 50, I will not destroy. 50 hai lei chun sukse naw ning a ti a. Then Abraham argues some more. Abraham chun a hang ngen nawk a. And this is how it goes. Chuong chun a fe a nih. 50, God says, I agree. 40, I agree. 30, I agree. 20, I agree. 10, I agree. Pathien chun 50 a pawm a, 40 pawm a, 30 a pawm a, 20 pawm a, 10 chen khawm a pawm a nih. Tell me, who is the boss in this argument? Hi an inbiekna hin tu am a na a ropui lem? Or as they say, who's calling the shots? Who is commanding whom? Oh, tu am thu nei lem a taka hin? No, I know God is boss, God is the sovereign ruler, but here is Abraham, for the love of his people, Sodom and Gomorrah that God was going to destroy. He said 50, 40, 30, 20, 10. And God said, okay, Abraham, okay, Abraham, okay, Abraham. Pathien chu thil iengkim thaw thei a nih. Ana chu hi ṭum ruok hin chu Abraham a zui lem a, 50 inthokin 40, 30, 20 inthokin 10 chen. The church in Manipur knows nothing happens without prayer. Ṭawngṭaina naw chun iengkhawmin thil a thaw thei ti Manipur kohran ei hriet a nih. Prayer is saying, God, we depend upon you, we need you. Ṭawngṭai Pathien chu ei mamawhai mi pe ding dan pei zing a. Intercession for those who are lost is necessary. Intercession for those who are lost in sin. Prayer for those who are lost in sin is necessary. Mi bohmanghai ta dinga ṭawngṭaina kha poimaw tak a nih. And then thirdly, God says, seek my face. Pathien chun a pathumna chun, ka hmel zong ro. Seek me. Mi zong ro. Look to me. Mi en inla. That's where you will find the answer. Chu chun a donna hmung in tih. When David and Goliath were having a fight, Goliath le David in an insuol lai chun, the army of Israel was looking at Goliath and they were scared. Israel sipaihai chun Goliath an en a, an ṭi a. But David looked at God. David ruok chun Pathien a en a. And he said, who is this Goliath who is challenging the army of God? Hi hi tu am a na Pathien sipaihai chotu chu ti a nih. David had learnt how to look at God. David ruok chun Pathien a en tlat a. Friends, first and foremost, let's take up pleas and petitions to God. Chuleiin chun Pathien a pakhatna sie ngei ei tiu. Seek my face. Ka hmel zong inla. That's where we get our strength. Chutaka chun hratna ei nei. That's where we get our commission. Chu phat chun thiltum ei nei bawk a nih. And then God says, fourth thing that will happen is turn from your wicked way, repent. Pathien chun in suolhai sim inla, nghatsan ro a ti bawk a. Repentance is a lifelong business. Hi hi dam sunga ei thaw ding chu suol simna hi. We commit sin, we need to change. Suol ei thaw chun taka inthoka intlak thleng a ṭul a. The good news of the Bible is when we repent, God forgives. Bible-a thil ṭha tak inziek chu ei sim phat chun Lalpan a ngaidam a nih. God doesn't remember our sins anymore. Pathien chun ei suol chu a hriet zing ta ngai naw a. We remember people's sin. Mihai sin chu ei hriet zing a. God doesn't remember your sin if you have repented. Pathien ruok chun i suol i sim chun a hriet zing ta naw a nih. Many Christians live unnecessarily in guilt even after repentance. Kristien tam tak chun sim hnung khawmin suol anga inngaina an la nei hlak a. If you have repented and set the relationship right, God has forgiven you. In simsan tak tak chun Lalpa Pathienin a ngaidam ding cheu a nih. Our culture is that of shame and honor. Our culture is shame culture. Ei nunphung chu an ang char a nih. People do wrong things and are happy with it. When they are caught, they feel shameful. Miin thil an thaw suol a, an man chun inzak um tak a nih. When Adam fell in sin, what happened? Adam-in suol a thaw khan ieng tin am a tlung a? He was shameful. He saw he was naked. An zak e bek bek chu ama kha saruok an ti an hmu ta. Adam was also guilty of having broken God's law. Adam chu Pathien dan a bawsiet leiin suolin an hriet a. What did God do? Pathienin iem a thaw a? God punished him by throwing him out of the garden. Pathienin a thaw chu Eden huona inthoka hnawt suokin. But God covered his shame. Pathien ruok chun a saruokna ruok chu an khum pek a nih. God gave clothes to Adam and Eve. Adam le Evi kuoma chun puon a pek a. Cover people's shame. Mihai inzakna chu an khum a. They are guilty, that has to be dealt with, but cover people's shame. God covered it. Pathien chun mihai suksuolna le an inzakna chu an khum hmang hlak a nih. In India, we do not restore broken images very soon because we are people of shame. We don't forgive people easily because we are people who hold on to shame. Suol nei zing hlak ei ni leiin mihai suksuolna ei ngaidam thei naw nih. God has forgiven you. Lalpa chun a ngaidam ta cheu a. That's the good news. Chu chu ni chanchin ṭha chu. If you committed sin one month back, thla khat liem ta khan suol i lo thaw chun, and 20 days back you repented of your sin, ni 20 liem ta khan i lo simsan ta chun, God forgave you. Pathien chun a ngaidam ta cheu a nih. After one month, don't start repenting for the same sin. Chu chu kum, hun hung hnung a um chun Pathien chun chu chu suol If you pray to God, "God, I committed sin one month back," God will say, "Son, my daughter, I don't know what you are talking about." God forgives and forgets. Thla khat hma khan Lalpa thil ka suksuol a i ti chun Lalpa Pathien chun, "Ka nau, i mi thaw a ka hriet ta naw," a ti a, san chu a mi lo ngaidam ta hlak lei. People of God live guilt-free, shame-free life. Pathien nauhai chun suol ṭhang lo hringnun ei nei a nih. God says, "If you do these four things, Pathien chun hi thil pali in thaw chun, I will hear from heaven." Vana inthokin lo hre ka ta. God's ears are open to our prayer. Ei ṭawngṭaina hre dingin a na khawm ta daw zing a nih. If you humble yourself In inpha hnuoi a, and pray in ṭawngṭai a, and seek my face ka hmel in zong a, and repent of your sin, in suolhai in sim chun, I will hear you. Lo hre ka ti cheu a. I will forgive you. Ngaidam ka ti cheu a. And I will heal the land. Sukdam bawk ka ti cheu. I would like to close with this. Chutaka chun ka suktawp. Manipur needs healing. Manipur chun sukdam ei ṭul a nih. The land of Manipur needs healing. Manipur ram hin tuomdam a ṭul a nih. There is a lot of bloodshed that has happened. Thisen insuo tam tak a um ta. There is a lot of pain in the memories of people. Mihai lungrila hin natna tam tak a um ta bawk a. There is a lot of shame that goes on. Suol tam tak a fe lai zing a um bawk a. Manipur, as the whole world, needs healing. Khawvel pumpuiin Manipur hi sukdam a ṭul a nih. We need healing of our memory. Ei hriet zingna khawm sukdam a ṭul a. God says, "I will heal your memory." Pathien chun in hriet zingna khawm sukdam pek ka ti cheu a. Your painful memory I will heal. In hriet zingna na tak tak hai khawm sukdam pek ka cheu a. My son, God says, gave his life so that your memory, your pain would be healed. Ka naupa chun in natna hai, in lungril natna hai khawm sukdam dingin ka pek cheu a nih. Pray for the peace of Manipur. Manipur. Peace of Manipur. Manipur mipuihai thlamuongna dingin. Pray for the prosperity of Manipur. Manipur mihai hlawtlingna dingin ṭawngṭai ro. Love Manipur. Manipur hmangai ro. God has placed you in Manipur. Manipur hin Lalpan a sie cheu a nih. You are a missionary first of all to Manipur. Manipur-a ding hin missionary in nih. First of all, you are a light to Manipur. Manipur ta dingin var in ni bawk a nih. God will heal Manipur. Pathienin Manipur a sukdam ding a nih. God will listen to your prayer. Lalpan in ṭawngṭaina ngaithlang a ta. Our young people will turn away from their wicked ways. Ei ṭhalaihai khawm an lampui ṭha naw hung kir nawk an ta. Friends, love people. Hugging them and loving them. Mi tu amani hmangaia anni kuotu ding inchuktirtuhai nekin an mamaw lem a nih. Somebody who would listen to their painful stories. Tu amani an lungril natnahai ngaithla pektu ding. Somebody who will love them. Tu am a ni anni hmangaitu ding? It begins with the people of God. Chuonghai chu Lalpa mihai an ṭan ding a nih. If my people, Ka mihaiin. God is saying, if my people will do it, I will work, I will heal the land. Ka mihaiin chuong chu an thaw chun anni sukdam ka ta, an ram khawm ka sukdam ding a nih ti a nih. India needs healing. India hin sukdam a ṭul a nih. There is a lot of bloodshed in the poor red corridors of India. Mi pasiehai lai hin thisen suona tam tak a um a nih India rama hin. And God is saying, my people, if you pray, I will begin to heal. Ka mihai an ṭawngṭai chun sukdamna chu ṭan ka tih ti a nih. People of God are a powerhouse. Pathien mihai hi thilthawtheina inṭanna dinghai ei nih. The power of God is let loose when people begin to pray. Pathien thilthawtheina chu ṭawngṭai mihai kuoma um a nih. And God bless you, my brothers and sisters. Lalpan ka unauhai malsawm raw se cheu. God bless Manipur. Lalpan Manipur malsawm raw se. Amen. We have something special for our speaker. May you kindly come over here. Reverend Richard. I would like to invite the chairman, Pu Lensang Sinla, ei thilpek ding hang zo ei tih. Thank you, sir. Appreciate you coming. Thank you so much. Thank you so much for the message. Thank you, Reverend Richard Howell, so much for your inspiring message. Lawm a um khawp el, ei thuhriltu a inthawkin thu ropui tak el ei ngaithlak a. Ko nawn ngai ta lovin tuhin Central Choir hla sak dingin ko ei ta, chu zo chara Women Ministry Today nei dingin ei ko zawm ding a nih. Gospel chanchin ṭha leiin. Ringna kan nei ta, sukdam kan ni ta, hung dar pei kan ti, hi thu lawmum hi. Ringmi laia thim tlak lo, ram sang chau, ram chawng le ma, daikil kara mi tu ri phak lo. Mi rimsi le ringvaihai kuoma. Ringvaihai kuoma. Lal nau nina. Lal nau nina thu chu, kumin a hung um ta. Lawmthu kan hril che, lawmthu kan hril che, gospel chanchin ṭha leiin. Ringna kan nei ta, sukdam kan ni ta. Sukdam kan ni ta, hung dar pei kan ti, hi thu lawmum hi. Kan vangneiin kan hamṭha e. Kan vangnei kan hamṭha in, kan ropui e. Van thu nina le, thipu nina chen kan chang el hi. Thipu nina chen kan chang el hi. Kan phu lei le. Hmangaina le, lunginsietna le. Hallelujah. Lawmthu kan hril che, lawmthu kan hril che, gospel chanchin Nuhmei Pawl General Conference hmasa tak chu February 26, 27, 1990 khan Rengkaia nei ṭan a lo nih. Chu china inthok chun nuhmei pawl khawm taksa le thlaraua thil ṭha thaw kawnga insukhmuin hma sawn peiin Central Nuhmei Pawl rawngbawlna khawm a hung ar lien deu deu ta a. Thingbul, lungbul ei biek laia pi le puhaiin nuhmei lungvarin tuikhur ral a kai nawh ti chu chanchin ṭha thilthawtheina leiin a hung inthlak danglam ta a. Sam ziektuin chanchin ṭha hriltu nuhmei chu pawl lien tak an nih a ti ang elin, vawisuna chanchin ṭha hriltu ei kohran nuhmei pawl rawngbawlna hi Pathien zar chauin pawl lien tak a ni ta a nih. A bikin Hmar kohran lai lem chu ei kohran nuhmei pawlhai hi taksa le thlarau tienga thil thar le thil ṭha hmusuoktu mihai i entawn role model an ni nih. Pathien zar chauin nuhmei pawl khawm vawisun hin chu Presbytery 11 le Mission Field panga inthokin nuhmei pawl member po po chu 14,160 lai ei lo ni ta a. Chu lai chun active member chu 6,940 ei nih. Chun nuhmei pawlin full time worker pakhat ei nei a, women coordinator. Chun in hmun Assam khawpui Guwahati-a nuoi 12-in kum hlui khan ei lo inchawk ta a. Chu chu a bawl dan ding tuhin ei bawl zui mek a nih. Nuhmei pawl rawngbawl dan tlangpui program activities hai chu ramthim rawngbawlna hin ei tha le zung ei sum hmu po po zaa 80 a lut a nih. Pakhatna Srirampur Chorai Mission Field-a 1993 khan biekin pakhat a bawl a nih. Chirilangsu Assam Field-a 1994 khan biekin pakhat bawl a ni bawk. Moirang Manipur Field-a ei ringtharhai thlanmuol ding 1997 khan inchawk a nih. Biel pumpui baka district le unit local church nuhmei pawlhaiin missionary ei support po po chu 15 an nih. Chu baka ramthim ta dinga ni khat bazar, One Day Mission for Christ ti hi buotsai a ni hlak a, chutaka inthoka sum hmusuok po po chu mission field-a ei pek a, Arunachal mission field-a plot pakhat ei inchawk pek a, chun quarter bawlna dingin sum ei pek bawk a nih. Tripura-a biekin pakhat ei bawl bawk a, chun Assam Field Superintendent Quarter extension-na ei hmang a, Manipur Mission Field Office Superintendent Office bawlnain ei hmang bawk a nih. Chuong po po baka nuhai po poin ramthim ta dinga bu nghei ṭawngṭaina an nei hlak. Unit local nuhmei pawlhai insuk hmasawn tawnna dingin kum tin district annual conference a um a, kum tin general conference a um chang a um a, a um naw chang khawm inthlang kum peia buotsai a ni hlak. Chun taksa le thlaraua Pathien thua nuhmei pawlhai insuk hmasawn tawnna dingin seminar, training, gospel camp tihai buotsai a ni hlak a. Seminar-a hin nuhmei pawl taksa le thlaraua hma an sawnna dingin hriselna le thienghlimna, nuhmei mawphurna, nau enkawl dan, sum le pai lamsuok le hmang dan dam le inren thiem danhai Pathien thua inthoka nuhmeihai mawphurna hril a ni hlak. Training-a hin nuhmei ṭhuoitu mawphurna dam, hma tienga ṭhuoitu hung ni thei dinghai lo buotsai lawkna dam, ṭhuoitu ni lai zinghai thlaraua an intuitharna ding dam, doctrine indik tak inchuktirna hnuoia nuhmei pawlhaiin rawng an bawl theina dingin training pek an ni hlak. Gospel camp, salvation camp, piengtharna fel tak nuhmei pawlhaiin an nei theina dingin gospel camp annawleh beiruol hmun tum tuma nei a ni hlak. Lekhabu ziek, ei ṭawnga lekhabu tiem thei chu ei tam ta a, ṭawng danga lekhabu tiem thei chu ei la tlawm hle. Chuonghai ta ding chun Pathien thu inthuk nawk zuola an hriet theina ding le ringna kalchawina inṭhang lien theina dingin nuhmei pawlin lekhabu a buotsai hlak. Bible student ei chawm a, tukhawm hin ei la chawm nawk pei ding a nih. Ṭhangthar lai, nakie tienga ṭhuoitu la hung ni thei dinghai chu sponsorship a pek hlak a nih. Tuolsung le mani district-a rawngbawlna chu unit tin khawmin an thei tawp suoin mani tuolsung kohran sukbukbitna dingin quarter-a dam le kohran thuomhnaw chi tum tum an sie hlak. District tinhai khawmin inkantu, inter-church visit program, exchange program ei tihai kha neiin, chuongchun anni district insukhmasawnna dingin program an siem hlak. Building project dam le Pathien thua fellowship dam an nei hlak a nih. Sum hnar kaupeng hrang hrang Central Nuhmei Pawl hin a nei ve a, Esther Fairel, thla khata bufai no khat luka rawngbawlna. Malsawmna robawm, Lalpa inthawka malsawmna ei dawnghai, Pathien kuoma lawmthu hrilna, sum ngei senga lawmthu hrilna a nei bawk a. Chun General Conference-in budget kum khat ta dinga a buotsai district tum tumin target buotsai pek an ni bawk hlak. Chun NEICCWA hin ei kohran nuhmei pawl khawm member ei ni a, Biennial Conference an nei pha chu delegates intirin an inkhawmpui ei chu chim ve hlak. Inter-church visit program an nei khawm ei ṭhang a, kum khat lai khawm khan ei kohran nuhmei pawlin TBCU, Tripura Baptist Christian Union hai Tripura Mission Field an lo zu kan ta a nih. Para Church Organization le khawm linkage inlaichinna ei nei a, EFI, IEM, CASA, World Vision, NEICOT le a dang dang program an nei a, an inhriettirna an mi pek changin ei zu fe ve hlak a nih. Awle, tuta report ei hang ngaithlak tahai po poa inthawk khan, Gospel Chanchin Ṭha hin nuhmei pawlhai hi ieng ang lawma nasa le ropui le ngirhmun insanga a hlangkai a na ti hriet theiin a um. Chanchin Ṭha chi hring chu ei rama 1910 khan tuin a lo um ta a. Nuhmei tlawmten tui far khat ang chauin a bul an lo ṭan a, amiruokchu kum 100 ei hang tling meu chun nuhmei pawlhai hi tui far khata inthawka vadungpui lien, from a drop to a flood angin a luong ta hum hum el a nih. Hieng chen chen mi ṭhuoitu Lalpa kuoma ropuina ei pek. Pu Sap tlangval Watkin R. Roberts-in thlarau bohmang lainatna neia, theitawpa lungril le a theina po po senga Isu hung nawk hma khat Lal sin thawng ei tiu a ti kha hre zingin centenary ei hmang ta hin chu a hma kuma ei lo thaw tahai po po neka nasain thlarau bohmang tam tak Krista kuoma ṭhuoi luttu le midanghai ta dinga taksa le thlaraua malsawmna ei ni pei theina dingin Lalpan nuhmei pawlhai mal mi sawm seng raw se. Amen. Hotu hmun tum tuma inthawkin an hung a, anni le inhmelhrietna hun tawite hang hmang ei nuom nghal a nih. A hmasa takin Pi Lalremsiem mi hang ngir pek sien la. Centenary ngaina a, a neitu chan changa vawituk hi hung ṭhang hi ei lawm em em a nih. A dawta Pu J.V. Tusinghai nupa mi hang ngir pek hai sien la. Imphal-a inthawkin lawm an um. Anni hi second in charge, 109 CRPF Deputy Commandant a nih. Chun a dawta Pu Zothangsang Intawate, EE Aizawl mi hang ngir pek sien la. An nupa na hnunga ei lawm em em a nih, le inṭhung ro. Centenary Guest House-a gate ropui tak hi ama anni nupa donate a nih. Ei lawm em em a nih. Chun Mr. and Mrs. Steve Lee Rojema, USA, an nupain mi ngir pek hai sien la. Keep standing, please. Remain standing, please. They have been supporting actively the Word for God, the Gospel for Asia, the Word for Asia, and also supporting the Meitei churches in Manipur. Thank you so much. We are happy to have you. Be seated, please. Tuhin, ei hotu Pu H.T. Sangliana, hi tieng hin mi hung ngir pek sien la, stage mi hung pan dingin ka hei fiel a nih. Ei chairman khawm hung ngir bawk sien la. Okay. Pu H.T. Sangliana hi Vice Chairman, National Commission for Minorities, New Delhi a nih a. Ei hriet seng angin ama hi former MP, Parliament, Indian Parliament Buzawla Krista pasalṭha ei nei leiin ei lawm em em a nih, kut beng ei tih. President Barack Obama nikuma breakfast table awt vetu a ni leiin ei lawm em em a nih. Chu chau chu ni loin thutak indik, indik a hriet chu Parliament Rozawla khawm ngirpui ngam a nih. Delhi Sikpui Ruoi Festival ṭumin hi zawna hi indon a nih a, Pu H.T. Sanglian. Krista pasalṭha hla tam tak phuoktu ringtu ṭha tak i nih a. Iengtin am Parliament-a hin iengtin am hi politics-a i hang hnel hi ieng ang am a harsa am ei ti a indon a. Chu ṭum chun harsa hle sien la khawm Krista hming ṭana ṭawngṭaina le Parliament-a hin Krista hrepuitu ni, witness ni hi ka tum tlat a nih a ti a. Ei lawm em em a nih. Vawisun hin lawmum ei ti em em el, ei lawmzie suklangnain thilpek ei hang pek ding a nih a. Tuhin hung hai sien la, Thangsuo puon a hmasain insil ei ta. Chu chu ei chairman-in sil sien la a ṭha awm e. Pasalṭha, Krista ta dinga pasalṭha sunzawm pei dingin hi. Dr. H.T. Sangliana, distinguished public servant, former MP of Parliament who stood by his faith and belief in God as a Christian and continues to inculcate the true spirit of Christianity in India. Gospel Centenary Celebration Committee, Independent Church of India, Sielmat, Churachandpur, Manipur, February 5, 2010. Ringum taka i rawngbawlna, Christian nina inzakpui loa i umna hmun peia i um leiin, chu chu kan chawimawi a, kan hrietpuina che tiin entirnan hi kan pek che a nih. Tuhin hril nuom a nei chun hun tawite ei hang pek a nih. Hmar ram kaltlanga Manipur-a chanchin ṭha a rawn thlenna ni aṭanga kum 100 lawmna ropui taka Pathianin lo tel ve thei tura hun min pe hi ka lawm tak zet a. Chu bakah hetianga chawimawina tawlhloh puan leh hei thil ziak mawi tak min pe hi chunglam aṭanga Pathianin a min rawn pek a ni tih ka hria a, ka lawm em em a ni. Tunah hian National Commission for Minorities in he celebration ropui tak hi chhim turin commission aiawhin ka rawn kal a. Tichuan vawiina helaia ka lo tel te leh kan lawm dan te pawh hi engemaw chen ka report ang a. Tin, ka lo kalna chhan ber zawk chu hemi a lo tel thei tura duty insiemin Imphal chhehvela biakin tuten nge tih hriat lova an hal hmun sarih tlawh tuma lo kal pah ka ni a. Tukinah khan biakin pathum an hal tawhna ka va tlawh tawh a. Tin, kan Meitei unaute Scheduled Caste aṭanga lo lut te leh an hnam sang zawk aṭanga lo lut te tam tak ṭanpui ngai leh a dinhmun harsa taka awm ka hmuhin, ka rilru an khawih hle a. Naktuk lamah leh a tuk leh lamah pali dang te chu ka la tlawh kual dawn a. Vawiinia helaia keini ho kan ṭhukhawm ka hmuh hian kan missionary kan thawn chhuah tawh te hi hla takah Vairamah te kan thawn ṭhin a. Kan bul hnai teah Meitei zingah hian engzah nge kan missionary te hi thawk tih ka hre lo a. Amaherawhchu ti taka kan ṭhenawmah Isua Krista la hre lo tam si hi kan thlawh khum fo mai ṭhin em mi chu le tih hi ka rilruah a lo awm a. Chuvangin helaia keini ho zingah pawh hian mimal ang te leh kohhran ang te pawha Meitei ho hnena chanchin ṭha hrilh hi a va ṭul em tih kan ngaihtuah thar atan a ṭha hlein ka hria. Tichuan Minority Commission-ina thil a ruahman danin India ram hemi North East-a state pasarih leh Orissa leh Jharkhand leh Chhattisgarh state te bial turin ka kutah dah a ni a. Christian hote harsatna a group ang te leh mimal ang tea an neih apiang chu ka table-ah, ka dawhkanah lo thleng tur leh ka buatsaih tur, ka chin tur an ni a, ka chin fel tur an ni a. Chutiang kawng zawngah chuan tun hmaa helai kan zingah landmines, eng nge ni avanga tam tak lo thi tawh te leh hliamna lo tawk tawh te pawh kha Parliament-a ka awm lai khan theih tawpin ka lo ṭang ve ṭhin a. Khang chungchang harsatna la nei leh sorkar aṭanga compensation la hmu lo te eng emaw zah in awm ka ring a. Tin, kan sipai ṭhenkhat te pawh, amah a inthat tia dik lo taka an hotutena an rawn report ṭhin, kan lo ṭan vena leh kan lo dilpuina avanga ṭhenkhat pension, family pension hmu tawh te bakah a hmu lo te an la awm bawkin ka ring a. Chutichuan, mimal ang te pawhin minority Christian in nihna avanga tun ka dinhmunah hian ṭanpui thei awm chu dinhmunah ka din tak avang hian khatiang thila eng emaw tih tur leh sawi tur leh dil tur nei te kha kan awm a nih chuan, a tharin thar rawn thawh ula, theihtawpin lo ṭang ang e tih kan sawi a ni, ka lawm e. Pu Sanglen, la ngir la. Pastor Biswajit Pani kha a umna hmuna mi ngir pek sien la. I want to request Brother Pastor Biswajit Pani to stand where you are, along with the children from Kandhamal. Oh. Le, tuhin an um remchang naw a, Pu Sanglen. Ngen che thil centenary hin thil pahni phut che a nei a. A pakhatna chun, Kandhamal-a ei unauhai Orissa State-a Christian ringtuhaiin harsatna tam tak an tuok ti ei hriet a. Vawisun hin nu le pa nei ta lohai, nau fahra pariet an ṭhuoituhai le 10 an ni a, an rengin hi takin an um a nih. Anni chu vawisun hin an hmel hmu i nuom kan ring, amiruokchu tu hi an lan sun a ni leiin anni an um remchang naw a. Chuleiin chun anni chu theitawpa lo ṭhangpui ding le India ram hmarsak biela ring eini Zo hnathlakhai hi India rama hin minority ei ni a, minority hai represent tu i ni leiin theitawpa i ṭhangpui pei dingin Centenary hmingin kan fiel chein kan phut che a nih. Le, lawm e. Announcement ding ṭhenkhat a um leiin hang la thleng el ei tih. Vawisun chawhnung Buffalo-in tukhawmin lawi lo dingin Centenary Committee-in a fiel cheu a nih. Buffalo-in tu khawmin lawi lo ding. Zanita bufa plate sem suok po kha 22,000 a nia. Vawisun hin 25,000 fak dingin ruoi ei buotsai a. Zanita 25,000 fak dinga buotsaia um kha ei fak zo naw deu a, bawmrang 12 fak seng lo Rengkai tieng an phur phei nawk a nih. Chuleiin tu khawm Buffalo-a kir lo dingin Centenary hmingin ngaina takin ei fiel cheu a, a bik takin vawisuna ruoi hi Pi Lalremsiem hminga ei hei ṭhe a ni deu bik khawm a nih. Tuhin special presentation Central Women Department inthokin hung hmang dingin hei ko ei tih. Vawisun Lalpa ropuina dinga kan hung lamna dinga hin zan khat khan a umzie mi tam takin an hriet naw leiin, ei lawmzie, kum 100 ei lawmzie hai suklangna dinga kum 100 hai inzie a nih a, ei sietin a hnung tieng hai chun an ribbon le an kut chang chau kan hriet in ti a, poi kan ti khawp el a. Ni tam tak, tha tam tak seng a nih a, chu el khela an uniform hai mani'n an hung intum a, chu phalna petu hai chu an pasal hai an nih a, nupui vawng an nih a, nau pali panga nei hai, a ṭhen lem chu makpa nei ta hai an nih a. Chuleiin chun an pasal hai kha an chunga kan lawm bek bek a, a tharin lawmthu kan hang hril nawk. Choir Parte Vul Lai an hung siem ding a nih. Parte Vul Lai tak el an hung siem a nih. Tuhin nuhmei department, ICI nuhmei department a ni leiin ICI tiin ti a nih. ICI. thar tiin a um nawk ding a nih. Kum 100, kum 100, 100 ICI. Activity chi tum tum ei hang en a, mit a tlai hle, Pathienin a thar takin malsawm raw se. Tuhin recognition and appreciation nei ding le hun hmang dingin Secretary hun lo hang pe ngei ei tih. Recognition and appreciation pek ding tam tak ei nei a. Chuhai chu voi khat inkhawma pek seng a ni naw leiin, inkhawm zatin a group-in ei ṭhe a nih a. Zanita ei pek tam takhai kha hun chepcher leiin hril ṭul tam tak um sien khawm hril hman loin ei um a. Vawisun ei pek ding tam tak ei select naw bawk leiin hril ṭul met khawm a um ding a nih ti chu hmasan ei hril ni sien la. Vawisuna recognition pek dinga ei hung thlanghai chu Pi Lienzakhol ning a ta, chun Pi Thanglenzoin zui a ta, chun Pu Lalzar B. Sinate ning a ta, chun Pu L. Keivom, Professor Lalden, Pi Runchong, chun Pi Lalremsiem a ni ding a nih. A hmasa takin tuhin Pi Lienzakhol aia la dingin Doctor Lalzakung F. Tusing kei ko a nih. Pi Lienzakhol hi hla phuoktu ropui tak vawisun chena Manipur le hmun dang danga a hlahai ringtuhai kalchawina mi sawktu le mi chawmtu ni zing a nih. Tuhin Upa Doctor Lalzakung hi takin hung sien la, a nu aia la dingin hi recognition hi hang ko a nih. Chairman mi hung ngirpui bawk sien la an hlantu dingin. Le a dawta Pi Thanglenzo ei hang ko a nih. Pi Pi Thanglenzo aia la ding a tupa Kenneth Varte Shillong-a inthokin ei hang ko bawk a nih. Pi Thanglenzo hi women promoter-in keta hril ang khan, nuhmei ṭhuoitu leader ropui tak el, kohran tlawmte bul ṭan an ni laia leader, a leadership ṭhuoitu nina ei theinghil thei lo, ei hriet zing, chu chu chawimawina chu ei pek a nih. Le a dawta Pu Lalzar B Sinate, hi tieng hin mi hung kai pek sien la. Fak le dawn zawngna kawnga, ama hi passion fruit el khela kohran project tam taka ṭangkaina kohranin a nei a nih, chuonghai chu ei pek ding a nih, khawpa pek ding. Together. Hi tieng hin mi hung kai pek sien la. Souvenir, memento le recognition souvenir a copy-in ei inhlan ding a nih. Tuhin Pu Lalthlamuon L Keivom, New Delhi. Vawisun hin remchang nawna leiin hung inlang thei naw a, ama aia la ding Reverend J Thanglur, New Delhi, ang ko a nih. Reverend J Thanglur. Aw, hi tieng. Tuhin Professor Laldena, tieng stage mi hung kai pek sien la. Professor Laldena hi Manipur University-a History Department Head a ni a. Ama hi Hmar historian le Hmarhai chau ni loin Manipur-in historian ngaihlut, researcher ngaihlut a nei chu ama hi a ni a. Hi thil taka thil ei ziek ang hin hang tiem el ka ta chu ei ring ding ni raw se. A reputed Hmar historian and a researcher whose findings settle the date of Watkin R. Roberts' entry in Senvon, ti a nih. Watkin R. Roberts February ni 5 Senvon-a hung lut ti hi ama London Museum-a dam, Wales-a dam inzinin research a zu thaw a, chu finding chu mi settle pek, boruok fie tak le chieng taka siemtu a ni leiin. Pi Runchawng, Pi Runchawng hi hla phuoktu ropui tak el. Hmar nuhmeihai lai, Hmar el ni loin Manipur simthlang hnamhai lai, kohranhai lai hin hla phuoktu ropui taka ei nei. Hril nuom a nei met leiin tawite hun pe met ei tih. Vawisun hin fam taka Nu Runchawng ropui taka chawimawina hi peka kan um leiin, ṭawng naw thei nin kan hriet naw a, tlawm sien la, tam sien la, celebration committee-in mi la pek hram hai sien la, chu chu kan hei ṭhang ve nuom reng reng leiin. Reverend H B Hlawthang, Finance Secretary hung sien la, mi hung la pek raw se le. Pi Lalremsiem hi stage-in mi hung kai pek sien la. Pi Lalremsiem hai nupa hi Pathien hmangaitu an ni a. India ram hmun dang danga biekin bawl rawn tak an nih. Chuleiin chun vawisun hin lawm um ei ti a, hi chawimawina hi ei pek ding a ni a. ei ziek dan tak khawm hi hang tiem lang ei la hang nuom a. Mr. K. James Lalrongbawl le Mrs. Lalremsiem, servants of God who have made indelible contributions to the spread of the gospel and constructed many churches in India, Gospel Centenary Celebration Committee, Independent Church of India, Sielmat, Churachandpur, Manipur, February 5, 2010, ti a nih. Chun vawisun hin, vawisuna ei ruoi hi cheng nuoi tel sengin a hung sponsor a nih a. New Delhi hmuna a in ngeia fein ei zu fielna inza takin a hung a, tangka tam tak sengin a hung thei leiin ei lawm em em a nih. Hril nuom a nei tawite hril dingin hun ei hang pek a nih. Vawisun kan phu lo a, hi ei Gospel Centenary ngaituotuhaiin chawimawina ropui tak an min hlan hi ropui le lawmum kan ti tak zet a, kan phu lei a ni naw a, ei Lalpa Isu Krista zar a nih. Vawisunin ei Lalpa Isu Krista in ropuina le chawimawina popo chang raw se. 1910 lai khan Wales-a inthokin missionary hungin Pu Watkin Roberts lampui khawm nei lovin Senvon tlanga Thulpuk kara fein eini lai chanchin ṭha a mi hang hril a. Chu chu hung peiin vawisun hin kum 100 a tlingna ei lawm a nih a. Vawisun hin iem a na ei thaw ve ding ei ti chun kum 100 chen chen gospel chanchin ṭha hin a mi lo ṭhuoi ta hi. Einihai hin iem a na ei thaw ve ding ei ti chun India rama an thimna hmuna hin chanchin ṭha meia el vartu ding ei ni ti hi vawisunin ei hriet ka nuom a nih. Chuleiin vawisunin missionary tam nawk zuol tir suok dingin ei lungrilin siem ei ta. Ei thiem lei le ei tlin leia Lalpan a mi ko a ni naw a. Mi mawlhai, ieng ni lohai khawm Lalpan a hmang nuom a. Delhi hmunahai le, Vairamahai le, hmun dang dangahai, Tripurahai Lalpan a mi hmang nuom a nih. Ei mawl dan danin Lalpan a mi hmang el a nih ti hi ei ring zo ka nuom a. Tulai Lalpan Tripura ram le Punjab rama dingin tukum hin a min hmutir a. Chuleiin Tripura rama April ni 21-a inthokin May ni 30 chen bu nghei ṭawngṭai rawt a ni a. Chu chu taka hung ṭhang dingin ka fiel cheu a. April ni 21-a inthokin May ni 30 chen bu nghei ṭawngṭai ding a sun a zanin Tripura ram ta ding le India ram ta dingin ei ṭawngṭai ding a nih. Chu chun tulai Punjab rama Lalpan nasa takin sin a thaw a, nakie ta ei thuhriltu'n a hril tak ang khan, Sardarji hai, Lukawmhai lai, hi gospel chanchin ṭha hin tukhun sin a thaw ṭan mek a nih. Eini chu kum 100 ei lo ni ta a, a hriltu ding ei ni ve ta a nih. India ram sukengtu ding le Parliament khu Lalpan eini Hmarhai, ieng ni lohai a mi pek a nih. Vawisunin Lalpa ta dingin peng ei ti va, India rama chanchin ṭha el vartu dingin kum 100 ei nina hin Lalpan nang le kei a mi ko a nih. Chu ding chun kei khawm ka hringnun hi kan hlan a nih. Tuta kum liem ta July thla khan Lalpan Sardarji hai mi 15 a mi pek a, ei Pastor Reverend Melawmthang hai le tuia kan zu nem phum a, kei khawm nuhmei nin la khawm ka nem phum ve vang a nih. September thla khan 16 a mi pek nawk a, tu khawm khun sawm iengzatin amanih an mi nghak a nih. Nang le kei Lalpan chanchin ṭha hril dingin India rama el vartu dingin a mi nghak a nih. Lalpa ropui raw se. Amen. Ka lawm e. Lawm a um, Pathienin ropuina chang raw se. Thangsuo puon insiltir ding, chawimawina thangsuo puon pek ding pahni, zanita hung thei nawhai, vawisun hin an hmel ei hmu lawm mei tia. A pakhatna, Reverend Buonchunghnung, Methodist kohrana inthokin, ama hi Senvon khuoa um, pastor sin thawin a hrat lai le a hun ṭha po po lo hmang vetu a nih. Chuleiin hi tiengin mi hung pek sien la, ama aia latu ding a tupa Hrangdanglein hi taka hin stage mi hung pek sien la. Wait, wait. A dawta Reverend Darkung Saikot mi hung pek sien la, EFCI kohrana pensioner. Ringum taka Lalpa rong lo bawlin a hunhai lo hmang ve a. A ṭam tawp sin khom rongbawlna nei zingtu a nih. Ama hi ei hriet thei dan dingin Pi Lalremsiem pa a nih. Le ka hun ka hmang zo. Lawmthu kan hril che ti kha ei rengin Pathien chawimawinain sak ei ta. Benediction-na hun mi khar pek dingin Reverend H.L. Laltholien ei ko ding a nih. Tuhin hla ṭhuoituhai khan mi hung inrawi hai sien la. May the love of God and the grace of our Lord Jesus Christ and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us both now and forever. Amen.